Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 22 tarík Julai 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé gañra zettót doriyattú ibáre mori zaibói. Sirif ekí hoyes táibo, ekkán arzu táibo. Híanoré bóra no zaibo de yían íte hoi faribó. Keén? Gañra zettót mazé doriyattú ibáre mori zaibói. Híanor mazé fattór mari faida no óibo. Híanor mazé meçi diyóre faida no óibo. Kiyá bórai no faribó? Buzá zar né hotá? Te hé hísafor uore sirif ekkán háic táibo. Ki hoi faro né? Honó dilla musibotottú ekká uddár ói faittám, hál nerai faittám. Zodi hál yían no goró de óile, ó Rohingya thaimodor báiyain ókkol, yá hotá siri felaiyé uán. Gañrar yían siri felaiyé. Kabi kabi tuáñra ze rasta bái solor, ó Rohingya thaimodor mazé asó de báiyain ókkol, tuáñra ze rasta bái solor, yían dinor manor ekkán dinor rocnir, dinor foórot mazé andáijja duniyai. Tuáñra ze lainor mazé solor, ziyán koumtiyaré mehénnot goríyoré dec azadi loi diyum, nize yó azadi loiyum, koumolla yó loiyum, en hoi mehénnot goróddiya, yían ekkán foóror duniyair mazé, foóror, dinor foórot mazé ekkán andáijja duniyai. Yíanor mazé tuáñrattú giyar dóilla aibó. Kobi ezzon háillaga buli táriba. Kobi perecan ói zaiba goi. Kobi ekala buliyóre, aññí falla ezzon háillaga ham yíanot duñridde héndilla tuáñra mehésús goríba. Kobi gunári háiba, kobi fiça háiba. Atikka, atikka, mani gaib gorí hoidde, atikka, baden atikka tuáñra lafot táiba. Lekin baki gunári, fiça hát, ziyól hát, perecani wát, wáicca tákat, zuke dórer, fuge dórer, iín tuáñrar uore ducmoni gorér, Borma militeri maitto sar, inte uite maitto sar, inte afe hoitto sar, iín tuáñrar uore wát táibo. Héndilla sóinik zodi héndilla powerful militeri boni no faro de óile, etodin fán tuáñra kamiyab no óiba. Iín bekkúnoré sehen gorí zaga foribó. Iín bekkún dinor foórot, thík duijja dinor foórot mazé andáijja duniyai tuáñra solodde yían. Yíanottú kamiyab óite e hoidde iín bekkún laibo. Tái tái ekela, tái tái ekela buli táriba, aññí ezzon moridde né, tái tái fiça háiba, tái tái ziyól háiba, tái tái wáicca táiba, tái tái afe hoórer, fuge hoórer, folane hoórer, tái tái militeri marer, tái tái koumor zalani, iín bekkún tuáñttú hozom gora foribó. Hozom goríyoré, diáñyoré, okule gile goibá, tuñí buzíba de ki añár foti Allah yó asé. Alhamdulillah, Allaye tuáñre sáñt der. Yían tuñí buzí faro. Yar baade hotá. Aijja ekkán hóbor, ukiya ekkán news or mazé lekér, aró kissú kissú zagar mazé lekér, Head Mazi Mahammud Husenoré guli maijjé en hoódde, bonduk maijjé en hoódde, íbar fóti aró duizon manúic. Íbar fóti aró duizon manúic, zará niki maijjé, beci insaniyotor nuksan goijjé. Zará niki maijjé, yían nuksan óiye. Kiyá? Maron no. Mariyóre zodi honókkan ham sabadan óito, híyan 1000 manúic marar mazé ham yíanoré furai felai faitto. Lekin maron no, oinnokkán decision lon. Buzaibollai, buzibollai, mehénnot goron, kucíc goron, maron no, yían ze goijjé, te golot goijjé. Gom gorí golot goijjé. Dusra point ot mazé, hospital ottí, MSF or hospital ot mazé tará asé, hóbor héçe uggúa reporter e report lodde héçe fuattí. Fuaye bazai diyé, fuare hoódde guli maijjé, moirottó 5tta baze bák háite goillé, 7tta baze añára bák háite goillé, se Bola sábor kando endilla mikká do, añára bák háite giyé, hétokkónor mazé itarare guli maijjé. Hoódde kemot mazé fara no táke, hoódde fara táke, fara tara beggín bák háite giyé. Fara ki beggín bák háite zane duniya ore? No za. Bade no, giyé beggín bák háite. Baki fara óile beggín bák háite gile. Tóile yar bade no aiccé de hotá. Ibáre fusár gorér, Mahamud Hosen sábor fuare fusár gorér de, hoódde hone maijjé, hone marit fare. En hoiyére hoódde ARSA ye maijjé en hoór. Ibáye hoitó sar de ki hoódde ARSA ye maijjé. Ubáye hoódde tui keéngorí buijjós ARSA ye maijjé de yián? Tui te no dehós, tui bák háite giyós. Tui no dehós, tui bák hái baade dehós de manúic mora, manúic fora, guli háiya. Toi toré hone hoiyé, tottí ARSA ye maijjé fán kiyá lager? Tui no dekíle keéngorí hoiyós? Hoódde no, eçe uggúa asé de, guli mara de party ar nái, e uggúa asé de. Hétolla e andazor uore híbaye maijjé de en hoiddé. Te dikké de no ya. Hone te dikké de no. Ar uggúa partyr uore goijjai foron goi, yián bezudduwa. Sorkar asé, todonto ki no goríbo né, video ki no uçíbo né eçe? Tóile ar uggúa nana ne dada uggúa muúntu boóiriye, hítare lati mariyóre feçiye. Toi duitóra bar fusár goijjé, nana ne dada uggúa muúntu boóiriye, bura manúic, hítare hoódde zaibar somot lati mari feçiye, feçiye de híte hoódde. Hoódde ARSA ye maijjé buliyóre. Toi ze gobá de íte deikké de yó no, íte bák háite giyé. Íte hoódde ARSA ye maijjé buliyóre. Tóile no dekíyore maijjé buliyóre hoón. No, tattú ekkán héndilla lager deri. Íte no deké. Ítare bura manúic zibá lati mari fei diyé hoódde, íte hoódde ARSA ye maijjé buli en hoódde. Abar tattú nam zanon né, sinos né, ARSA ye maijjé de ítarare sinos né, nam zanon né? Hoódde namó no zani, no sini, aññí no yó dekí, hoódde bura ubáye hoiyé de ARSA ye maijjé buliyóre, bas, eçe na aññí no sini ezzon. Aññí ezzonó no sini. Eto niki Mohibullah sábor yíanottú video aró uggúa duwa nelait fare, sini tini buli hoiyóre aró uggúa duwa nelait fare. Ahmod Hosen, Abdul Hosen, Zobbor Hosen, en hoiyóre duwa uggúa nam tam kinno hoibó niya, aró uggúa duwa nelait fare. Hé. Tóile Nur bái, tuñí itarar uzuka hoór, mazóttu ana táiba, hoóde itarar uzuka no hoór, mazóttu ana táiba, endilla gorí ki hoór, hotá héndilla no. Añára ekkán, añára nize baár kule, dure, zaráre decót di raikkí, decót mazé zará añárálla bóli ham gorér, guñça koumtiyallai, ekkán azadir muk faibolla. Toi kiyé hítarare support goré, kiyé hítarare support no goré. Añáraó tarare support gorí, dilor sáñte hoóidde. Tóile support gorí hé hísabor uore ar gorók, kiyé goré, kiyé no goré, hoódde íte no goré deri. Lekin uggúa buzí fara foribó de ki, arek zone muhábbot goré de cis íbare tui théli eró hobi. Yían no. Íte eriyé support goróinna uggúa manúic asé toó. Tui no dekós, fúinnos de, fúnta loiyóre tui alal háwa uggúa dhigiri maródde yá, yían golot ódde. Lekin tottú perecani lage hoódde yían añára buzír, tui gom gorí perecanir mazé asós. Kiyá baforé guli maron, báiyoré guli maron hoódde yían hone kiyó dile bordac no goré. Baf bái, ze honó uggúa manúic, duk fon, haçon, maron hoódde yían. Toó musibotor ottór mazé uti yó interview loi aiccé, kessú hoó foijjé, muúntu ekká hoiyór deri. Mogor zará niki maijjé yían zobordos golot goijjé. Íba ze óbok goi. Zará maijjé yían zobordos golot goijjé. Kiyá maronnán hál no. Maronnán hál no. Aró ze báiyain inoré bidecót asé de manúic ókkolé tulá der. Ze báiyain gúnoré bidecót asé de manúic ókkolé tulá der. Tuáñra inti dóro, unti zo, unti zo, unti zo, fóuzu boddor dol gorí eró zudi Durótti kerathi dahádde manúic ziín asé, durótti táiyoré. Ei manúic híinor hotá tuáñra nodóro. Kiyá? Bari tuáñrar fiçót zibá foribóu, híine 50 thiañr bari tarár fiçót noloibóu. Uggúa bari tarár fiçót noforibóu. Tará duré. Tuáñra bos tulá diyóre, tulá yían loi WhatsAppot gof sof di, sodó bodó gorí, hangan tangan gorí, tuáñr musibotor mazé tuñí ziyólot foijjó, duk faiyó, mair háiyó, moijjó. Ze duggún iínor bútotti honó musibotor mazé tuáñr fuain sáindolla 50 na thiañ dibou honikiye, baáttu tulá dedde híine, na tuáñlla honikiye kessú ekkán goríbou, na tuáñr fiçáwa tará honikiye báke zuke háibou, na tuñí ziyólot foille tará súraibou. Eilla honókkán kiccú nái. Íin nogoró, ar zonor híin nodóro, agottí yián báfi só baade. Tóiyoré aññí uite hoódde hotá mazé hángam goillé gom óibo né, yián báifo. Faidat táiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.